reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál sujere ba Ministériu Edukasaun atu tau importánsia ba sanitária sintina públiku iha eskola públiku sira, hodi fasilita estudante sira. Deputadu bankada PD, Mariano Fernando Xavier Malik, levanta kestaun ne'e tanba bazeia ba ninia observasaun iha terrenu hatudu eskola públiku barak kuaze la iha sintina públiku, inklui bee moos. Tuir nia, karik ba estudante mane sira la iha problema, maibé risku boot ba estudante feto sira, liuliu sira ne'ebé ho idade adultu ona durante prosesu aprendizajen. Hakarak mós husu ba Ministériu Edukasaun, liuliu haree kona-ba importánsia sanitária ka sintina públiku. Ne'ebé maka ita-nia eskola públiku sira-ne'e, kuaze maioria sintina públiku ne'e la iha. Ida-ne'e ita la'ós ko'alia kona-ba kestaun infraestrutura. Ne'e ita ko'alia nu'udar pasu importante ba transformasaun moris saudavel, hodi hatudu valór sivilizadu nu'udar umanu. Tan fasilidade sira ne'ebé adekuadu sei fó garantia ba dignidade, saúde no konfortu ba estudante sira hodi sira bele foka liután ba prosesu aprendizajen. Tanba iha eskola públiku sira-ne'e ita konstrui eskola di'ak, maibé kuaze maioria sintina ka sanitáriu ne'e la iha. Bee de'it mós la iha. Ita, kestaun ne'e mós ha'u levanta beik iha Parlamentu ne'e. Risku ba mane sira la iha buat ida, mas ba ita-nia oan feto sira ne'ebé mak ho idade ne'ebé mak natoon, kuandu tempu períodu ne'e ita la imajina saida mak bele akontese ba sira, tanba eskola ne'e rasik sanitáriu la iha, bee la iha. Tanba ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu halo koordenasaun didi'ak ho autoridade sira, Obras Públikas, para oinsá bele kanaliza bee ba iha toilet sira-ne'e, hodi fasilita ita-nia estudante sira ba iha buat ida sanitáriu públiku ne'e, hanesan mós edukasaun sívika ida para oinsá sira bele moris saudavel. Ba terseiru, ha'u hanoin, nafatin ha'u kestiona estrada Ainaro ne'e, ita bá halo tiha lansamentu iha Ainaro. Povu halo festa, tebe baku babadok, tebe dai. Maibé to'o agora, buat ida eksa ne'e seidauk lian iha Ainaro vila ida. Povu sira dehan be, imi mai halo tiha be serimónia ne'e, ami tebe dai simu hasoru tiha imi, to'o agora mákina seidauk lian iha Ainaro vila. Ne'e, Exelénsia Vise-Ministru, hato'o hela ha'u-nia preokupasaun ne'e, la'ós ha'u-nian, povu nian, hato'o hela ba Ministériu Obras Públikas para oinsá mak haree, atu halo koordenasaun ho emprezáriu sira, katak kuandu asina kontratu ona ne'e, katak preparadu. Labele asina tiha kontratu mak foin buka fali rekursu. Kuandu asina kontratu ne'e, katak rekursu ne'e mobiliza hotu ona, wainhira asina kontratu, implementasaun la'o. Maibé, pelo kontráriu, ita asina tiha kontratu, maibé to'o agora, buat ida mak eksa ne'e seidauk lian iha Ainaro vila. Nune'e, nia parte husu ba Ministériu Obras Públiku atu kanaliza bee moos ba sintina iha eskola públiku sira, hodi fasilita estudante sira, hodi tuir prosesu aprendizajen ho di'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.